Janice Morgan dwi'n swyddog datblygu'r iaith Gymraeg yn y coleg. Dwi wedi bod yn y swydd ers 2004 yn gweithredu'r cynllun iaith Gymraeg a helpu gwahanol adrannau o fewn y coleg i datblygu gwasanaethau Cymraeg a dwyieithog. Dwi wedi enwebu Canolfan MITEC a Tracy a hefyd Kevin ar gyfer y wobr hon, achos maen nhw wedi gwneud datblygiad sylweddol ynglyn â datblygu'r gwasanaethau dwyieithog yng Canolfan MITEC. Fe nath Tracy gofrestru ar gwrs Cymraeg y llynedd. Dwi'n credu mai bwriad oedd jyst i gael blas o'r Gymraeg, ac wedi mwynhau'r profiad siwt gwmynt, mae wedi wneud leni, mae wedi cwblhau lefel 2 ac yn barod yn holi a fydd lefel 3 yn cael ei redeg flwyddyn nesaf. A mae Tracy wedi defnyddio ei Chymraeg bob dydd yn y dderbynfa yn Aberdaugleddau, a trwy wneud hynny mae hi wedi cynyddu'r ethos dwyieithog yn y ganolfan, a mae wedi annog rhai eraill sydd gyda gwahanol sgiliau Cymraeg i ddefnyddio eu Cymraeg yn fyw yn y coleg. Ac wedyn mae Kevin hefyd wedi gyfrannu'n sylweddol iawn i ethos dwyieithog y MITEC. Mae wedi cyfrestru ar Cymraeg i oedolion, dosbarth cwrs uwch, a mae bellach yn teimlo'n ddigon hyderus i ddefnyddio ei sgiliau Cymraeg yn yr ystafell ddosbarth, ac mae'n cyflwyno yn ddwyieithog a mae'n gallu marcio gwaith yn ddwyieithog, so mae hwnna yn dangos y pellter mae Kevin wedi trefeili i wedi gwir. So dwi'n meddwl bod y ddau gyda'i gilydd wedi gwneud cyfraniad sylweddol i wasanaethau dwyieithog y coleg yn MITEC, a pob lwc iddyn nhw ynglyn â'r wobr hon. Diolch. Tracy dwi'n gweithio yn y Canolfan MITEC, coleg sy'n Benfro, yn y dderbynfa. Yr ydym yn cael ei hynwedu ar gyfer Cymraeg yn y gweithlu. Fi wedi bod yn dysgu Cymraeg am 2 flynedd. I've been learning Welsh for 2 years. I started with the college learning OCN Level 1 Welsh, and this year I've completed Level 2 Welsh, and I'm hoping in September 2014 to start the OCN Level 3 Welsh. The college have been very supportive of my desire to learn Welsh and have been very good in paying for the courses for me and allowing me the time to attend the classes for my Welsh speaking. Dwi'n gweithio yn y derbynfa yn y Canolfan MITEC, coleg sy'n Benfro. I answer the telephone in Welsh I answer the telephone bilingually, irrespective of whether the call is internal or external. I do this in the hope that it would encourage Welsh learners or Welsh speakers that phone in to speak to me in Welsh. We also have a Welsh tutor in Canolfan MITEC who does encourage his students to speak to him in Welsh, and he's also very keen to conduct some of his learning and teaching in Cymraeg. MITEC participated in the recent Shwmae Day that took place earlier this year, and MITEC staff and students were involved in the college Shwmae Day video that was advertised. I've also taken part in the Sgiliaeth video when they were conducting some research for investigating why people are learning Welsh. Shwmae, Kevin dwi'n gweithio fel tutor yma yn y Canolfan MITEC yn Aberdaugleddau. Dwi'n dysgu Cymraeg ar hyn o bryd yn y coleg gyda y swyddog datblygu iaith Gymraeg, sef Janice Morgan.
Ond nawr, dwi'n gallu helpu myfyrwyr sy'n siarad Cymraeg i astudio trwy'r cyfrwng Cymraeg. Ond ambell waith, maen nhw'n helpu fi dysgu Cymraeg eto. Yma yn y MITEC, dyn ni'n dysgu sgiliau sair cwchod, sef boat building, ac peirianneg morol, ac pethau fel yna. Ac mae'r Canolfan wedi cael ei sefydlu bron 15 mlynedd nôl. Ond jyst dros y flynedd falle, dyn ni'n trio defnyddio mwy o Cymraeg. Achos dwi wedi cyrraedd at safon le dwi'n gallu dysgu tipyn bach trwy'r gyfrwng Cymraeg. Ac nawr, mae myfyrwyr da fi wedi ysgrifennu ei waith jyst un myfyriwr wedi cyfleu ei waith yn Cymraeg, yn hollol yn Cymraeg. Mae'n diddorol iawn i fi, achos mae rhaid i fi marcio yn Cymraeg. Ac gyda ein gilydd, ni'n defnyddio geiriaduron ac yn y blaen termiadau i helpu eich gilydd gyda marcio ac cyflwyno y waith y cwrs. Fel arfer, dyn ni'n siarad Cymraeg pob tro yn y gweithlu, pob tro yn y gweithdy. Achos mae'n siawns i fi ymarfer Cymraeg, ac mae'n siawns i'r boi sy'n dod o'r gogledd y sir i ymestyn ei gerfa technegol. Gyda'r termiadau ac yn y blaen. Felly, dwi'n credu mae'r Gwobrau yn arbennig i ni, achos dyn ni'n hybu ar y iaith yma, lyth pob un yn y Canolfan, ac dwi'n wastad trio dweud helo, Shwmae yn Cymraeg i bawb. Ac yn arbennig nawr gyda Tracy, sy'n gweithio ar y desg derbynfa. Mae Tracy wedi ymestyn ei iaith hi yn arbennig. Mae'n trio pob dydd siarad gyda pobl ar y ffôn, gyda fi, gyda tiwtoriaid eraill sy'n siarad Cymraeg. Felly mae'n bach o success i ni. Dwi'n credu dyn ni'n heiddi cydnabydd. Beth yw recognition? Cydnabydd o unrhyw le yn y coleg sy'n trio gyda ein gilydd ymestyn y iaith Cymraeg. I think we should win the award, as traditionally Milford is an English-speaking town, and I think we've made great strides, great efforts to bring Welsh-speaking into Milford Haven, and particularly Canolfan MITEC. My learning over the last couple of years has encouraged other staff to take on learning Welsh, and has also encouraged students who wouldn't normally speak Welsh to converse with me in Welsh on a regular daily basis. And that's why I think we should win.